Kedua, gurée, assalamualaikum, waalaikumsalam. Saya hamba Allah, dapat kontak WA ini di FB. Izin bertanya, jadi seandainya seorang anak kecil menemukan emas tercecer, kemudian dia menyimpannya sendiri. Setelah dia dewasa, barulah dia tahu bahwa barang temuan itu wajib diumumkan selama setahun. Lalu, yang ingin saya tanyakan, bagaimanakah hukum barang temuan itu? Karena sudah puluhan tahun dia simpan tanpa diumumkan. Apakah bisa dipergunakan dan apakah masih wajib untuk diumumkan ataupun bagaimana? Nyang jeulaih, nyan ata gob ilée phon. Na sidroe aneuk miet lam gampông bak ijak-jak bak jalan, bak ijak meu'en-meu'en, ireumpok méuh. Ireumpok euncien ataupun ireumpok teulo takue. Ireumpok subang lah. Ijih hana ituri méuh ngon kon. Icok ata nyang ireumpok nyan meuikubah keudroe, hana ijok bak mai, hana ipeugah bak ureuëng sidroe ureuëng. Ikubah ata nyan keudroe. Ireumpok até manyak. Óh watée dudoe jih ka rayeuk, ubena rayeuk mungken ka ituri méuh. Barô ipeugah, "Lôn na méuh nyang pat sajan, ku nyoe ka kuteupeue nyoe méuh." Pane méuh? Geutanyong lé ureuëng nyang rayeuk sajan jih. Ata lôn teumé jameun bak lôn jak pusu cicém. Bak kuweng-weng itangen ideh gampông jih. Lôn cok, lôn puwoe, lôn keubah. Uroe nyoe ka lôn teupeue nyoe méuh. Dan óh watée ka tateupeue nyan méuh nyan ata gob, aturan barang luktah ataupun barang nyang teucecer setelah ditemukan, na geuyue cok, meunyoe tayakin seulamat bak tanyoe, geuyue cok. Meunyoe andai kata takalon barang bak jalan, meunyoe tacok lé geutanyoe han seulamat, han jeuet cok nyan. Karena reuloh ata gob. Mai cok lé gob lom bagi, man tacok tanyoe jeuet. Keupeue icok, man daripada icok i gob? Santeut sit gob ngon geutanyoe ata gob. I gob ata gob, tanyoe ata gob. Bak meunan keudeh. Meunyoe ka tacok, nyan ho tamé. Meunyoe tapakek lé geutanyoe, meunyoe trok po, wajéb bayeue. Man pane iteupeue lé po, ngat iteupeue geuyue jak peugét peungumuman. Geuyue jak peugét peungumuman, geuyue jak bi seuleubatan. Pat tareumpok daerah nyoe, man pat tapeugét peungumuman di Masjid Jami. Uroe Jumaat yue peugah bak panitia masjid nyan, soe nyang na teucecer méuh di daerah nyoe, manyam neutudôb lé droeneuh, geuhon neutudôb lé droeneuh, maka neumeureumpok ngon kamoe. Dub na treb geupeugét peungumuman, dub na rayeuk barang. Meunurot barang dub nan peugét peungumuman. Man meunyoe teukeudi meureumpok aneuk noe sineuk. Kon méuh. Nyan meudua goe peugét peungumuman sang ka beureh. Mah nyang hana udah cok ho tamé aneuk noe nyan. Meunyoe tapeulihara jeuet. Meunyoe trok po bagi, pulang. Man eumpeuen gob le abée bagi, musyawarah. Musyawarah ngon po manok nyoe, dudoe teuka raya manok ka trok po. Geupeugah nyan aneuk noe lôn nyang gadôh jameun. Man breueh lôn gob le ka abée, oh hana peue tasie nyoe taplah dua. Nyang peunteng bék dawa. Meunyoe andai kata ka treb ka puluhan tahun, hana soe pakek, ho tamé, peue jeuet tinggai bak ureuëng teumé, tinggai jeuet, tapi ata nyoe ata gob. Meunyoe trok keuluwarga, wajéb pulang. Meunyoe beu teutamong urusan, maka ambil itu barang, serahkan kepada panitia masjid juga boleh, ataupun serahkan kepada Baitul Mal juga boleh. Meunyoe teukeudi ka tajok bak masjid, bah tapulang urusan masjid. Man tacok ata nyan tapeubloe, tacok péng tajak meuseudeukah, taniet keu po jeuet. Bék tacok keusimpulan bangai that, kadang mantong po. Tayue peugét peungumuman ilée, leubeh gét bék lé bak jaroe geutanyoe. Nyoe ata lagée meunoe Teungku, sering terjadi dalam masyarakat dan terkadang-kadang lé geutanyoe pih beu-o teubak tapeutupat. Nyan padahai amanah nyan rayeuk, wadiah nyan. Titipan nyang ka tacok luktah, berarti tanyoe yadul amanah. Meunyoe roh tacok lé geutanyoe, takubah pat nyang galak gadôh nyoe wajéb bayeue. Ka.